Ib nej ci o los? Sab no yog o lawm. Sab tom no yog tawv taub hau npua, tsis yog taub hau npua tab yog tawv taub hau npua. Qab tshaj plaws. Ua, kuv tus chiv keeb nyob ntawd sav. Hais nyob zoo saib. Peb ci taub npua no na. Hnub no peb yuav rov qab qaug li na. Neeg nyob niaj hnub no haus li no xwb lauj. Kaib ua la no. No yog kuv tus tub na.